Rejistrasaun estudante foun iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e sei hahú iha semana oin fulan ne'e. Vise-Reitór Akadémiku no Garantia Kualidade UNTL, Samuel Venâncio de Souza, informa, loloos ne'e rejistrasaun hahú iha loron 19 fulan Fevereiru, tuir kalendáriu ne'ebé iha. Maibé, tanba rezultadu fó sai sedu, nune'e rejistrasaun muda fali mai oin, segunda-feira, iha loron 12 ne'e. Depois de anúnsiu ba rezultadus husi KAES iha dia 3, dia 3 ne'e, Fevereiru, agora dia segunda ne'e hahú rejistu. Segunda ida ne'e rejistu dia 12 to'o dia 23. Loloos ne'e ita hahú rejistu 19, tuir 19 tuir kalendáriu, ne'e. Mas komu rezultadu ne'e anunsia sedu tiha, ita mós dada tiha semana ida mais sedu, 12, para depois ita haree took alunu sira-ne'e konsege remata pas tempu ka lae. Ne'ebé preparasaun sira diretór a nivel tékniku, ami-nia diretór ho finansas, liuliu tanba selu ao mesmo tempo, ne'e. Foti KRS ho selu ao mesmo tempo para kuandu to'o 23 hotu ne'e ita organiza fali ordik. Ne'ebé, dia 12, horisehik, horibainrua ami reuniaun, iha reuniaun xefia ko'alia, ko'alia di'ak hotu ona. Alunus hotu ne'ebé maka orsida sei mai, alunus foun. Kuandu foti ninia formuláriu atu selu propina, selu buat sira kompletu ne'e, la'ós de'it selu iha banku ida ne'e, bele selu iha sukursál selu-selu. Tanba às vezes mai selu hotu de'it iha ne'e mak butuk, butuk tiha, ema dehan, oh, ema organiza la di'ak tanba butuk. Tanba sira lakohi ba fatin selu-selu, sira hakarak mai hotu de'it. Mas agora ba iha Dili, iha munisípiu mós banku BNCTL bele simu hela ita-nia alunus ne'ebé hakarak selu propina ou selu be, kuandu selu tiha mak foin ho forma resibu ne'e foti KRS. Foti tiha KRS hotu tiha maka foin hahú NRE ho ne'e. Entaun foin hahú atu bele prepara fali ba ordik molok ba aulas ne'e. Ne'ebé ita-nia orientasaun akadémika ne'e ita planeia ba 7, 8, 9, mas se rejistu mak hotu sedu i haree ba ema hotu rejistu tiha ne'e 4770 hanesan ne'e. Númeru ha'u, 4770. Ne'e númeru ida ba mai UNTL ne'e. Ne'e tama hotu ona, ou konfirma katak ema la mai hotu ona, balun ba tiha ona fatin seluk karik, maski naran iha jornál. Ita planu fali ba tama aula, ordik, orientasaun estudante. Mas agora daudaun ne'e ita foka oinsá mak rejistu ne'e la'o di'ak, normalmente tinan-tinan rejistu ne'e problema ne'e hobur malu ne'e. Mas aban halo iha fakuldade, segunda halo iha fakuldade ekonomia, imi bele ba akompaña iha inísiu. Iha ne'ebá sei iha loket, ba loket rua tolu hanesan ne'e ba fakuldade sira ne'ebé naran iha durante hahú dia 12. Depois iha mós ba finansas. Finansas ita-nian ne'ebé mak sei fó formuláriu atu sira bele selu iha banku. Agora selu iha banku ne'e sei iha, mas orsida senadu sira, ami-nia senadu estudante sira mós ajuda iha. Aliás, sira ohin tesik hela iha ne'ebá reuniaun. Ajuda iha fahe formuláriu ba selu iha banku. Ne'e para ema labele hobur, sé mak hetan formuláriu, mak depois ba selu ne'e. Depois, la, banku taka ona aban fali. Banku tenke ser Dili ne'e maka se fatin haat, fatin lima maka bele ba selu iha fatin haat, fatin lima, hotu lalais de'it. Se mai hotu iha ne'e, entaun kala baris tanba estudante tuan mós balun sei selu hela tanba tuir oráriu ne'ebé ita fó hanesan ne'e duni. Ne'ebé ita hein katak rejistu ne'e sei la'o di'ak tanba ema hotu kolabora, estudantes, ita-nia senadu akadémiku estudantes, ita bolu estudantes ne'e ativu, ajuda kedas iha prosesu ne'e, liuliu parte finansas, pagamentu. Depois, hotu tiha maka ita sei organiza fali ordik. Reportajen Olívio Silva, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.